Pamiarsa, puncak pakeling Wanti Warsa Denpasar Post sane kaping 21 kamargiang ring Gedung Pers Ketut Nada. Denpos kaptiang sida misuguhang harmonisasi majeng masyarakat saha nincapang pangruhan krama. Puncak pakeling Wanti Warsa Denpasar Post sane kaping 21 kakawitin antuk pangubaktian sinarengan sane kamiletin olih pimpinan taler samian karyawan ring wewidangan kelompok media Bali Post. Pemimpin redaksi Denpos Gede Suyadnyana ngaturang panyuksmaning manah majeng samian relasi sane sampun antuk sinarengan nyarengin KMB pamekas Denpos. Parindikan punika taler pinaka pabuat media antuk pisileh sosial miwah relasi ring sajeroning informasi sane kredibel. Ring tepengan panglimbakan teknologi, Denpos sampun nyiagayang portal antuk ngruruh orti sane pinih anyar. Tiosan kacetak taler kasokong olih ring sajeroning piranti sosial media miwah website. Pimpinan KMB ABG Satria Narada nyobiahang, Denpos nenten wantah pinaka media biasa. Denpos sane kamedalang ring 21 warsa sane lintang pinaka garda utama antuk nuekang saha ngutamayang pabuat umum masyarakat. Kasumekenan punika kacihnayang ring logo Denpos sane marupa naga. Pakeling Wanti Warsa Denpos ring warsane mangkin kantun nglimbakang taler nangiang rasa semangat pangabdian pateh sakadi warsane riin ritatkala kamedalang. Manutin kawentenan media, Denpos kaaptiang sida nangiang harmonisasi majeng masyarakat saha nincapang pangruhan krama. Edan pakeling Wanti Warsa Denpos sane kaping 21 ring tanggal 28 September sane lintang sampun mamargi antuk acara tabur bunga ring Taman Makam Pahlawan Margarana, taler nyukserahang koran edisi khusus hari ulang tahun Kabupaten Buleleng majeng Bupati Putu Agus Suradnyana. Ngurah Wira, Bali TV.